devak aplang Tonne thom sose an ahem pen amat mekicho. Ni angkangpi Baptist Association ingdeng thongkep aphong ni marli krung sai lapen kachipati amai kijut siar ni amai kapadupon. Lason si Duarbagori ke parlo dehori kudam singnar arong along pini ni phai trok arni gangsam por phai phora acheti malom kopi koson penoni manik teranga devak kang tona di mahem pen mi chupon derlo. Lapen lapu ahem phu pen nilituma pherangke aphan nang pachini do nateng pulote devak Tonne thom an susi mi chupon derlo. Lapen kapang rengavo aso pen api lapen kasu phule doan stami lapen kadu kawe pangrumpet pen 3 lakhs an susi atangka ahormu nahok pon lobusi ahem phu atum pen pherangke atum kahumri damahut nang pachini don. Diring pen Thomson terang nang kilo birta newscap Karbianglong news. Lakhain Korapho Nilip MSC constituency Kaparlo Longchap Baptist Church Panjanalong ni phai trok phai kuni ningkansuri inkoira hini arni Nihangkarbi Baptist Association emate NKBA ingdeng thongkep aphong kichok ni marli krungsai lapen kachipati amai kijut siar ni kedopon. Bangso amai long sangpi monju langni pi pensi mai chepahem phupon. Athe pi ki en pon lake arnam pen kachingki methang pen kachingki kaprek pen kachingki pusi athe pi en pon lo. Lumahu sarpu atumaphan NKBA Executive Secretary Sir Tenson Bepen Pachini Ponlo Lapen Bangso amai long Mr. Richard Togbi Karbi Anglong Autonomous Council Division EM Lapen MEC Pobitro Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Arya Sanghotum Chetongdun Lapen Dr. Anderson Togbi Penajok Nimarliatum Claim Nangjiar Pualam Mate Manchi Piseroy Nangjialam Jumisen pen Mayalong Bangsurihini Sose Delegates Lapen Jisu Aphan ke kroya radatum chetong dunsi mesen pen mai pachun pon. Nili nai chumpen ning kaparung alam thandri alam thantawe nili ke rakcharia ba apen rakcharia ba phu butan de nai chum chingo kasosa kamorsa kaching hon alam ta duji. Nili dai salong me dam lo butan de therapy Ati anam kami klema beri kunsido. Nilipan nohok renahang same my program along anam apari kami klema along nilipan dasalong nahang te nilidam de. Nili kami edem niti chichinilo. Nili tido edem konasi doma nili chichinilo. Same nali tuma hirzume akang khon akar dom penajok. Pini nani tumpen ajok sini pini MEC education manlu ana mapan rosina. God is good. All the Nilip koila matipen konpangcho newscape Karbianglong news. Phaikuni ni phai phor ni West Karbianglong dongkam rang sina college long ningkan suruhini ra engkoi hini lapen ningkan suruhini ra engkoi ke thoma farman election kachapati po election ke pathu ke hai pon abang phu bang phi mate Karbi lo Charlie song mate thi hek pen KSA pen kachatoy dona bang phu bang phi ki hai dona tuma men la pen arpu Dainon Bay General Secretary Serlongki Bay Assistant General Secretary Rostom Timo Game and Sport Manai Teronpi Cultural Secretary Bori Minghi Boys Common Room Labangso election along kachapati dun mate ki hai don abang phu bang phi tuma phan karchupon mate felicitation amai sitami padupon laso felicitation amai along KSA CEC Hamren in Church Probin Timo Lapen Hamren Regional Committee Chunbang Prosonto Inti Hamren Regional Committee Dun Maipu Kiridhon Phangcho Dongkamukam Head Branch Maipu Long Kiribe Jengkha Head Branch Rukasen Tiso Dongkamukam Head Branch Chunbang Bolongki Bay Hawaipur Head Branch Dilip Kro Kolonga Head Branch Chunbang Binod Bay Lapen Hamren Head Branch Member Chirjarong Piatuk Chitong Dun Pen Ki Haidun Abang Pubang Piatum Aphan Eprang Ki Mesen Pen Kosonsi Ki Claim Kidam Pontek Jima Pusi Bidi Sore Chipachoidun Dongkamakam Pen Sonje Binti Newscape Karbianglong Kiching Siang Deng Executive Meeting BJYM Duarbagori Mondol Committee Aro Atom Pen Pherang KMI Kang Nipon
Phaikuni ni phaiphor ni lakhain ko ratrok Duarbagori constituency ke parlo daithor moniram langni odetiram holalong Duarbagori BJYM Mondol Committee atumpen pherangki mai kangnipo. Anparta bangsukucheng C executive meeting kidoponalong mai charipot mai phu Roman Teron lapen bangso long kachitongdun sar koirong phar Duarbagori VDC chairman Sarsing Tisu EKB JYM in church Duarbagori Prabhari Protein Tisu member EKB JYM John Kathar VDC member Protima Romphar P lapen pinangan ke thegedingatum chetongdun pen bangso kicheng C executive meeting Duarbagori Mondol Committee atumpen MEC mate EM Richard Tokbia Phansitami Akeru Piponsi Mesen pen Maipa Jotponthu Lasonsi Bangso Piputhot BJYM Duarbagori Mondol Committee atumpen Pherangkiamai Ingi Ponthusi Kosonsi ki claim kidam ponang jima lapen aron ansitami chingkiching wai ponthu tangte bangso kotha arjuponik sina tangte pini Duarbagori constituency along Duarbagori youth atum ma BJYM lake BJP youth wing pusi chipulo pini ladak nitum executive meeting dolo lapen Niliman ke Sarsing Tiso ne General Secretary BJYM is Karbi Anglong District Committee lo ini ne ladak nangche tongdon ise observation ai sub sin nangche tonglo lapen Duarbagori long in charge of banke Nili Phansin nang pekpolo district pen lapen co in charge of banke lapu Nili dung dolo lapen ladak Duarbagori along Juwa Morcha a president alangli teron sangholo pini laso executive meeting pen nili ka thek tekang long nili observers ahin pen ateng pen ka thek tekang long pulo tangte ladak Duarbagori long a Juwa Morcha ingtang pupuni ningji thepon lo lapen ladak pini ne attendance ke ana teng pen pulo tangte youth atum jitu la pini ke nitungi executive meeting laso executive meeting ke nitung ke public phalaan laan pule ke hangjia program kali lage jitia ba ladak leader po ka chikrong ma leader po ke chiman latung si pini ke ladak ching tong chaji lapen laso executive meeting along ke je athepi si nitum chingwaji athepi si chithanji ye Juwa Morcha koson si claim lima koson si kidam lima la si chithanji la si pini ateng polo tante nil tum attendance ateng pen polo te 95% ke pini attendance do dag youth tum lapen nili si bang la dag Duarbagori homosti long si ka chorot kangtung do la bangke je non mat MEC mate EM alang li sar Richard Tokbi alang youth tumpen isi corporate ki do thek ajoini si dag youth ingtang lo ni ning thepon lo lapen la anso se alang youth atumlong anso se corporate dulong anso se chirap dunlang pu bangta ni ning thepon lo lapen non Yuba Morcha atum isi circular pilo district and circular pilo Mondol committee afan circular pilo laso circular ke apuling tin dan itum committee sengji bang phokep committee sengji aprang na kiseng tang dolo laso kiseng tang adim bange non reshuffle proipo lapen non next MP election abangke nitum dak Duarbagori abangke aprang MEC lo pini nang litum media putung abitung hoi phanta me nitum long press meet long chitong do pot apen adun thu nitum pini jo kachu phapon sonak district pen general secretary Prabharit mate in charge lo tiso ke hai lapen haputa alang li ko in charge hapu alang li da tiso lo se pini nitum ka chingwa alam thegela hello nilitum nilita peneng si first time lang BJYM long mondol president ke la si nili chichak lo je ju last time kita tang ansu se si nilitum kam claim on po nitum sondak si nitum mesen pen mane nitum sondak si local committee nitum non la so within la so mansong nitum humridam pen nitum sondak si koson si nitum ongdung mane juneng ansu se nitum koson se nitum koson se BJP che bahai nei ma nitum koson se vote long nei ma nitum la hai puthak nitum local committee nitum dam pen nitum chethan nam po chingwai nam po la si nitum la hai si pini chingwai pon lo la si nang media hoi ke pachatha kangtung mate ke than kangtung la halo nil tum mun an pen chepang tang mun po sonak si choro part pi lo nil tum em local em sa Richard tok bi phansta me harang le tum nil tum han po an mane kuson si conversation nil tum pen alang le nil tum youth tum han alang le tum han important nang no apen nil tum tame alang le phan sondak si ning chi theo nil tum han sondak si kibang jilang ani anda me nil tum han initiative mate nil tum han
importance nang en pon pu bosi ni lid tum Giring pen Thomson Tera Newscape Karbi Anglong